ගමේ පන්සල අපේ පන්සල අපේ කම රැක්කා අපේ දානෙදි අපේ මරණෙදි අපේ ළඟ හිටියා ගමේ. Good evening. My name is Bante Kalyanansa. We have been chanting Jataka tales here at Dharmavidya Buddhist Vihara for the rainy season. Today I will chant MAHASILAVA Jataka tale. Tonight's the sponsors are Mr. and Mrs. Sarat and Janaki Sarat Chandra. They are very faithful devotees of our temple. We wish them have good luck and good health. May they be well and happy. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. තවද එක් සමයෙක් හි මහා පොළොවේ විපුල වූ ගුණ ඇති තිලෝ ගුරු බුදුරජාණන් වහන්සේ දෙව්රම් වෙහෙර වසනසේක් පසුබට වීර්ය ඇතියෙක් භික්ෂු කෙනෙකුන් වහන්සේ උදෙසා මේ ජාතකය වදාළසේක. සර්වඥයන් වහන්සේ ඕහට සැබෑද මහණතෝ පසුබට වීර්ය ඇත්තෙහි දැයි විචාරා එසේය ස්වාමීනි. කීකල්හි මහණතෝ කවර කාරණයකින් මෙබඳු නෛර්යානික ශාසනයෙහි මහානව වීර්ය හැරපුයේද පෙර නුවණැත්තෝ රාජ්‍යයෙන් පිරිහෙත් තමන්ගේ වීර්යයෙහි සිට නටුවා ඌත් යසස ඉපද වූ මෝවේදයි වදාරා ඉකුත්වත් දක්වා වදාළසේක. යටගිය දවස බරණැස් නුවර බ්‍රහ්මදත්ත නම් රජුරු කෙනෙකුන් රාජ්‍ය කරන කල්හි පුරන ලද බෝධි සම්භාර ඇති අප මහබෝසතාණෝ ඒ රජුරුවන්ගේ අගමේසුන් බිසවුන් කුස පිළිසිඳගත්තුය. ඒ බෝධි සත්වයන්ට නම් තබන දවත් සීලව කුමාරයෝ යයි නම් තිබූය.
සොළොස් විරිති වයසේදීම සියලු ශිල්පයෙහි කළ පැමිණ මෑත භාගයෙහි පියාණන් නැවැමෙන් රාජ්‍යයෙහි පිහිටා මහාසීලව රජ්ජුරුවෝ යැයි මෙනමින් ප්‍රසිද්ධ වූය. ධර්මිෂ්ඨයෝය ධර්මයෙන් රාජ්‍යය කෙරෙති. ඒ රජ්ජුරුවෝ නුවර සතර වාසල් දොරය නුවර මංසන්දියෙහිය තමන්ගේ මාලිගාව සමීපයෙහි දන්හල් කරවා දුගී යාචකයන්ට දන් දෙති. නිරන්තරයෙන් පන්සිල් රකිති. පොහොය පෙහෙවත් වෙසෙති. ක්ෂාන්ති මෛත්‍රී කරුණාවෙන් යුක්තව ඇකයෙහි උන්දරු කෙනෙකුන් නලවා සතුටු කරන්නාක් මෙන් සියලු සත්වයන් සතුටු කරවමින් දැහැමෙන් රාජ්‍යය කෙරෙති. එකල රජ්ජුරුවෝ එක් අමාත්‍යයෙක් අන්තఃපුරයට වැද මෑත භාගයෙහි තමා කළ කාර්යයන් ප්‍රසිද්ධ විය. අමාත්‍යයෝ රජ්ජුරුවන්ට එපවත් දැන්වූය. රජ්ජුරුවෝ පරීක්ෂා කරන්නා වූ තුමූම ප්‍රත්‍යක්ෂ කොටගෙන ඒ අමාත්‍යයා කැඳවා කියන්නේ නුවණැති තා විසින් නකල මනා දෙයක් කරන ලදතෝ මාගේ විදිතයෙහි වතන්ට නුසුදුසුයෙහිය. තාගේ වස්තුවත් පුත්‍ර ධාරාවනුත් හැරගෙන අනෙක් තැනකට පලා යවා රටින් නෙරපුය. ඒ අමාත්‍යයා කසී රටින් නික්ම ගොස් කොසොල් රජ්ජුරුවන්ට සේවය කරන්නේ. ක්‍රමයෙන් රජ්ජුරුවන්ට අභ්‍යන්තරව විශ්වාස විය. එතෙම එක් දවසක් කොසොල් රජ්ජුරුවන්ට කියන්නේ රජ්ජුරුවන් වහන්සේ බරණැස් නුවර රාජ්‍ය නම් නිමැති මේ වදයක් හා සමාන වන්නේය. රජ්ජුරුවන් වහන්සේ ඉතා මොලොක් සේක ස්වල්ප වූ සේනාවකින් බරණැස් නුවර රාජ්‍ය හැරගන්ට පිළිවන් වන්නේ ඇයි කිය. රජ්ජුරුවෝ ඔහුගේ බස් නසා බරණැස්
නුවර රාජ්‍ය නම්මත් වන්නේය. මේතෙමේ සල්ප වූ බලවාහනයකින්ම රාජ්‍යගන්ට පිළිවනයි කීය. කිමෙක්ද මේ රජ්ජුරුවන්ගෙන් වූ චරපුරුෂයෙක් දෝයි. සිතාතෝ චරපුරුෂයෙක් දැයි කිව්ය. රජ්ජුරුවන් වහන්ස මම චරපුරුෂයෙක් නොවේමි. ඇත්තම කියමි ඉදින් මාගේ බත් නසා නොදන සේක් වේ නම් මනුෂ්‍යයන් යවා පසල් දනව්වෙන් ගමක් නසාපුව මැනවයි. ඒගම් පහරන මනුෂ්‍යයන් අල්වාගෙන තමන් වහන්සේ සමීපයට ගෙන ගිය කල්හිවත් තුදීලා හැරපියන සේකැයි කිව්ය. එබස්න සූරජ්ජුරුවෝ මේතෙමයිතා නිර්භීතව කියන්නේය. වන්නාට පරීක්ෂා කෙරෙමි සිතා තමන් පුරුෂයන් යවා පසල් දනව්වෙන් ගමක මිනි මරවා කොල්ල කෑවූය. ඒ පසල් දනව්වේ මනුෂ්‍යයෝ මිනි මැරූ සොරුන් දැක දරුවෙනි. කවර කාරණයකින් ගම් පැහැරදැයි විචාරෝය. ස්වාමීනි ජීවත්වගත් නොහි ගම් පැහැරුම් හයකි කල්ලි. එසේ කළ කුමක් නිසා මෙතෙක් කල්මා සමීපයට නොඅවුද. දැන් මෙවක් පටන් මෙබන්දක් නොකරවයි කියා ඔවුන්ට සම්පත් දී අලුවාහුය. ඒ මනුෂ්‍යයෝ ගොස් කොසල් රජ්ජුරුවන්ට එපවත් දැන්නෝහ. ඒ රජ්ජුරුවෝ මෙපමණෙකුනොත් යානොහි නැවත මධ්‍යයේ ජනපදයක් පැහැර වූය. ඒ සොරුන්ටත් බරණැත් රජ්ජුරුවෝ පළමු පරින්දෙන්ම සම්පත්තිය ඇවූහ. කොසල් රජ්ජුරුවෝ මෙපමණෙකුනොත් නොගොස් නුවර නැවත පුරුෂයන් යවා වීති මධ්‍යයෙහි මිනි මරවා කොල්ල කැවූය. රජ්ජුරුවෝ ඒ සොරුන්ටත් සම්පත් දී යව්වාහුය. එකල්හි කොසල් රජ්ජුරුවෝ ඉතා ධර්මිෂ්ඨ රජ්ජුරු කෙනෙකැයි දැන
බරණැස් රාජ්‍යය ගනිමි සේනාවාහන ගෙන නික්මුණාවුය. එසාමයෙහි වනාහි බරණැස් රජ්ජුරුවන්ගේ මත්ත හස්තරාජයා නුදුව බිමුකවයන කල්හි පිටිපෑපලානු යන්නා වූ ස්වභාව ඇති සියදහස් ගණන් කුණු ගතනා කල්හිත් තැති නොගන්නා වූ ස්වභාවති ශීලව මහරජුරුවන්ගේ අභිප්‍රායක් නැති කල්හි සියලු දඹදිව රාජ්‍යයරගන්ට සමර්ථ වූ දහසක් පමණ වුණොවුන් හැර වෙන්ම පලානු යන්නා වූ තම මහායෝධයෝ ඇත. ඔහු හැම දෙනම කොසොල් රජ්ජුරුවෝ යුද්ධයට යෙති අසා තමන්ගේ රජ්ජුරුවන් සමීපයට ගොස් කියන්නෝ කුසල් රජ්ජුරුවන් වහන්සේ බරණැස් නුවර රාජ්‍යය ගනිමින් සේක. ස්වාමීනියම් උන්වහන්සේ අපගේ රාජ්‍යය සීමාවට බැස නොදීම තලාපියා අල්වා ගනුම් හයිකිය. ඒ අසාරජ්ජුරුවෝ මානිසා දරුවෙනි අනුන්ට පීඩා කිරීමෙන් ප්‍රයෝජන නැත. රාජ්‍යය කැමති කෙනෙක් ගනිත්වායසෙහින් තෙපියම නොය වයිවැලකෝය. කොසොල් රජ්ජුරුවෝ සීමාව ඉක්ම දනව් මන්ජයට වන්නාහුය. අමාත්‍යයෝ නැවතත් රජ්ජුරුවන් කරා ගොස් එසේම කීවාහුය. රජ්ජුරුවෝ පළමු පරිද්දෙන්ම වැළකූය. කොසොල් රජ්ජුරුවෝ පිටිනුවර සිට රාජ්‍යය හෝදෙත්වයි. යුද්ධ හෝ කෙරෙත්වයි කියා සීලව මහරජ්ජුරුවන්ට අසුන් යවූය. රජ්ජුරුවෝ ඒ අසා මහා සමග කරන්නා වූ යුද්ධයක් නැත. රාජ්‍යය ගන්නාසේක් වයි කියා පෙරලා අසුන්‍ය වූය. නැවතත් අමාත්‍යයෝ රජ්ජුරුවන් කරා ගොස් කියන්නෝ රජ්ජුරුවන් වහන්ස අපි කොසොල් රජ්ජුරුවන් නුවරට වැන්ද නොදෙම් පිටිනුවරදී කපාපියා අල්වා ගනුම් හයකෝය.
රජ්ජුරුවන් පළමු පරිද්දෙන්ම වලකා නුවර වාසල් දොර හරවා අමාත්‍යයන් දහසක් දෙනා සමග ප්‍රාසාදයෙහි මතු මහල් තලයෙහි සිංහාසන මත්තකයෙහි උන්නාහුය මහත් වූ සේනාවාහන හා සමග බරණැස් නුවරට වන්නා වූ ඒ කොසල් රජ්ජුරුවෝ තමන්ගේ සතුරු එක සත්වයකුත් නොදැක රජ්ජුරුවන්ගේ මාලිගා දොර සමීපයට ගොස් අමාත්‍ය සමූහයා විසින් පිරිවරන ලදුව නොවසන ලද දොර ඇති මාලිගාවෙහි සරහා පිළියෙල කරන ලද මතු මහල් තලයට නැගී උන්නා වූ නිරපරාධ සීලව රජ්ජුරුවන් අමාත්‍යයන් දහසක් දෙනා සමග අල්වා යවා මේ රජ්ජුරුවන් අමාත්‍යයන් දහසක් දෙනා සමග පිටිතල භයා වැඳ අමුසොහනට ගෙන ගොස් කරවටක් පමණ වල කැන යම්සේකෙකුත් නතක් ඔසවන්ටත් අසමර්ථනම් එපරිද්දෙන් පත්ලා වලලා යවා රාත්‍රියෙහි සිවල්ලෝ ඇවිත් මොවුන්ට කළ මනාදය කරන්නෝ වේදැයි කිව්ය මනුෂ්‍යයෝ සතුරු රජ්ජුරුවන්ගේ වත්මතා රජ්ජුරුවන් හා සමග අමාත්‍යයන් දහසක් දෙනා පිටිතල අයා බැඳ පිටත් කළාහ එකල්හි සීලව රජ්ජුරුවෝ සතුරු රජ්ජුරුවන් කෙරෙහි ආඝාත පමණකුත් නොකොළෝ යයි අමාත්‍යයන් දහසක් දෙනා මෙසේ බැඳලාගෙන යන කල්ලි රජ්ජුරුවන්ගේ වචනය ඉක්ම පවත්වන්නට අසමර්ථ කෙනෙක් නම් නොවේය මෙසේ ඒ මහ බෝසතාණන්ගේ පර්ෂද්දිතා විනීත පර්ෂද වන්නේය ඉක්බිත්දෙන් ඒ සතුරු රජ්ජුරුවන්ගේ රාජ්‍ය පුරුෂයෝ අමාත්‍යයන් සහිතව ශීලව රජ්ජුරුවන් නමුසොනට ගොස් කරවටක් පමණ වලකැන ශීලව රජ්ජුරුවන් මධ්‍යයෙහි අවශේෂ අමාත්‍යයන් දැලෙයයි දහසක් දෙනාම වලටම පස්ලා ගන කොට පස්තලා ගියාහුය එකල්හි සීලව රජ්ජුරුවන්
අමාත්‍යයන් බනවා කියන්නෝ සතුරු රජුරුවන් කෙරෙහි කෝපයක් නොකොට මෛත්‍රී කරවයි අවවාද කළෝය එකල මධ්‍යම රාත්‍රී වේලේ මනුෂ්‍ය මාංසකම් හයි කැනහිල්ලුවා බවුය ඔවුන් දැක රජුරුවන් හා අමාත්‍යයෝ එක පැරම හඬ ගැසූය කැනහිල්ලු භයෙන් ත්‍රස්තව පලා ගියාවුය නැවත ඔහු පෙරලා බලන්නා වූ පස්සෙහි එන කෙනෙකුන් නැති නියාව දැන නැවත නැවතත් ආපස්සට ගියෝය වල තුල මනුෂ්‍යයෝ පළමු පරිද්දෙන්ම නැගසූය මෙසේ තුන් වාරයක් පලා ගොස් නැවත පෙරලා සිට බලන්නා වූ ඔවුන් අතුරෙන් එකෙකුවත් නොඑන නියාව දැක ඔවුන් වදයට පැමිණියෝ වනයි බුදු ටිව පෙරලාවුත් නැවත දහසක් දෙනා හඬගසමින් සිටියදීත් පලා නොගියා උය ප්‍රධාන කැනහිලා රජුරුවන් කරාගියේය අවශේෂයෝ සෙසු අමාත්‍යයන් සමීපයට ගියෝය උපායේ දක්ෂ වූ රජුරුවෝ ඔහු තමන් සමීපයට නැනියාව දැන දහම්ට අවසර දෙන්නාක් මෙන් කර ඔසවා ඔහු යට උගුර නැගත්තා නිකටින් ඇත යන කල මිරිකා ගන්නාක් මෙන් තරකොට මිරිකා ගත්තුය ඇත් බල ඇති රජුරුවන් විසින් නිකටින් ඇදගීවයෙන් තරකොට මිරිකා ගන්නා ලද කැනහිලා තමා ගලවා ගන්ට අසමර්ථව මරණ බයින් බයපත්ව මහලින් හැඬුයේය සෙසු කැනහිල්ලු ඔහුගේ බැගෑ හඬ අසා එක් පුරුෂයක් විසින් අල්වා ගන්නා ලද්දේ වනයි අමාත්‍යයන් සමීපයට වදනට අසමර්ථව මරණ බයින් බයපත්ව හැම දෙනම පලා ගියහ රජුරුවන්ගේ නිකටින් තරකොට ගන්නා ලද කැනහිල්ල ඇත මෑත ගැසෙන්ට වන් කල්ලි පත් සිතිලව ගියේ කැනහිලාත් මරණ බයින් බයපත්ව සතර කකුලෙන් රජුරුවන්ගේ ලය ශරීරයේ පසක් පසුරුගා
ඉවත් කළේය රජ්ජුරුවෝ සිතලවුනියාව දැන කැනයිලා හැර ඇත් බල ඇති ශක්ති පන්නත නැත්තෝ ඔබිමොබ කරකැවීද පිටට නැමී දැත ඔසවා මුව විට එල්බ සුලකින් කඩා දැමූ වලාකුලක් මෙන් වලින් ගොඩ නැගී සිට අමාත්‍යයන් ඇස් වසා පස් පීරා සියල්ලවුන් ගොඩනගා මාත්‍යයන් විසින් පිරිවරණ ලදුව අමුසොහොනේ සිටියාවුය ඒ සමයෙහි මනුච්චයෝ මළමිනියක් අමුසොනකටගෙන ගොස් දමන්නාවූ යක්ෂයන් දෙදෙනෙකුගේ සීමාමාත් මන්දයට දැමූයේ යක්ෂයෝ දෙදෙන මිනිය බෙදාගත නොයි අපි මේ මිනිය බෙදාගත නොහැම්ම මේ ශීලව රජ්ජුරුවන් වහන්සේ ධර්මෙත්දසේක උන්වහන්සේ අපට බෙදා දෙනසේක ඒ රජ්ජුරුවන් වහන්සේ අපට මේ මිනිය බෙදා දුනමන වයිකීය එකල බෝධි සත්වයෝ කියන්නෝ පින්වත්නෝ යක්ෂයිනි මම තොපට මේ මිනිය බෙදා දෙමි මම වූ කලි පිරිස තුනොවෙමි එසේන් පළමු කොට නාමේ කිවූය යක්ෂයෝ සතුරු රජ්ජුරුවන්ට තිබූ සුවඳ කැවූ පැන් තමන්ගේ ආනුභාවයෙන් ගෙනවුත් රජ්ජුරුවන් නාන පිණිස දුන්නෝය ස්නානය කොට සිට රජ්ජුරුවන්ට සතුරු රජ්ජුරුවන්ගේ පත් කොට තුබූ සලුගෙන උත් දුන්න ඒ සලු ඇඳගෙන සිටියා වූ රජ්ජුරුවන්ට සිව්දෑ ගඳ කරඬුවක් ගෙන දුන්න සුවඳ විලවුන් ගල්වා සිටි රජ්ජුරුවන්ට රන් කරඬුවේලා මැණික් තල් වැට මත්තේ තුබූ නොයෙක් මල් ගෙන උත් දුන්හ මල් පැළඳ සිටි රජ්ජුරුවන්ට අනෙක් කුමක් කරමෝදැයි විචාලෝය රජ්ජුරුවෝ තමන්ට සය ඇති නියාව ඇඳවූය යක්ෂයෝ ගොස් සතුරු රජ්ජුරුවන්ට පිස තබන ලද නොයෙක් අග්‍රරසයෙන් යුක්තව භෝජන ගෙන උත් දුන්හ රජ්ජුරුවෝ නහා සුවඳ විලවුන් ගල්වා සරහි සදී පැහැදී සිටි තැනැත්තෝ අනේකම් ප්‍රකාර වූ අග්‍රරසයෙන් යුක්ත වූ භෝජනය අනුභව කළෝය යක්ෂයෝ සතුරු රජ්ජුරුවන්ට තුබූ සුවඳ කැවූ පැන් සරණ
බින්කාරයෙන් රං තැටිය ආසමක ගෙනවා හුය ඉක්බිත්තෙන් බෝධිසත්වයෝ පැන්වී මුඛය සෝදා අත සේදු කල්හි සතුරු රජ්ජුරුවන්ට සපයන ලද පස් පලවතින් යුක්ත වූ බුලත් ගෙනවුත් දුන්න බුලත් කා සිටි කල්හි අනෙක් කුමක් කරමෝදැයි විචාලෝය නැවත ගොත් සතුරු රජ්ජුරුවන්ගේ ඉස්දරතු මගුල් කඳුව ගෙනවයි කිව්ය ඒ මගුල් කඩුවත් ගෙනවා හුය රන්ජොරවෝ කඩුවගෙන එම මිනිය කෙලින් සිටුවා ඉසුමුදුනේ කඩුවෙන් ගසා දෙකක් කොට පලායක් සයන් දෙදෙනාට සමබෙත් මෙන් බෙදා දුන්නා වූය ඒ කඩුව සෝදා කොපු වේලා උරයේ වැඳල්වාගෙන සිටියා වූය ඉක්බිත්තෙන් එයක් සයෝ මනුච්ච මාංසකා බඩ පුරාගෙන සතුටු සිත් නැතිව සිටියා වූ රජ්ජුරුවන් වහන්සනුඹ වහන්සේට අනෙක් කුමක් කරමෝදැයි විචාලෝය එසේ වේනම් තෙපිත ඔබගේ ආනුභාවයෙන් මාගෙන ගොස් සතුරු රජ්ජුරුවන්ගේ ශ්‍රියහන් ගබඩාවේ පාසිටුවාලව මේ අමාත්‍යයන් ගෙන ගොස් තම තමන්ගේ ගෙයි සිටුවාලවයි කිව්යයක් සයෝ දෙදෙන අපත ස්වාභීනිකයා ගිවිස එපරිද්දෙන්ම කලාවුය සමයේ සතුරු රජ්ජුරුවෝ සරහන ලද ශ්‍රියහන් ගබඩාවේ ශ්‍රියහන් මස්තකයෙහි වැදෙවනි දන්නා උය රජ්ජුරුවෝ සතුරු රජ්ජුරුවන් නිදිමත්ව නිදන තැනැත්තන්ගේ බඩට කඩුපතින් ගැසූය ඒ රජ්ජුරුවෝ බයෙන් ත්‍රස්තව පිබිද ප්‍රතිපාලෝකයෙන් සීලව මා රජ්ජුරුවන් හැඳින යහනින් නැගී ධෛර්ය උපදවාගෙන රජ්ජුරුවන්ට මෙසේ කිව්ය මහරජ්ජුරුවනි මෙබඳු රාත්‍රී ගන්නා ලද රැකවල් නැතිව වසන ලද දොර ඇති මේ ප්‍රාසාදයේ රැකවල් මනුෂ්‍යයන්ගෙන් අවසරයක් නැත්තා වූ ස්ථානයේ කඩුව අල්ලාගෙන සර්වාභරණයෙන් සැරසී කෙසේනම් තෙපි මේ අහන් මද්දට අවුදයිකේ හැබත් නැතු සීලව මහරජ්ජුරුවෝ තමන්නා සැටිය විස්තර කොට කීවා වූය එපත් නැතු සතුරු රජ්ජුරුවෝ කලකිරණා වූ සිත් නැතිව
මහරජුරු වෙනි මම මනුෂ්‍ය සිටත් තොපගේ ගුණය නොදත්මි අනුන්නග වෙරලේ මත් කන්නා වූ චණ්ඩ පරුෂ වූ යක්ෂයන් විසින් තොපගේ ගුණ දන්නා ලද රජුරු වෙනි දැන් මබ මෙබඳු සීල ගුණයෙන් යුක්ත වූ තොප කෙරෙහි ද්‍රෝහයක් නොකරමි කඩුවගෙන සපත කොට රජ්ජුරුවන් ක්ෂමා කරවා මහායානේ සතපවා තුමු කුරු යානෙක වැදහෙව පාන්වගිය කලයිරු නැගී කල්හි බෙරලවා සියලු සේනාව හා අමාත්‍ය බ්‍රාහ්මණ ගෘහපතින් රැස් කරවා ඉදිරියේ ආකාශයෙහි පුන්සඳ මණ්ඩප ඔසවා පාන්නාක් මෙන් සීලව රජ්ජුරුවන්ගේ ගුණ කියා පර්සත් මධ්‍යයේදීම නැවත රජ්ජුරුවන් ක්ෂමා කරවා රාජ්‍ය පාවා දේ මෙතැන් පටන් නුඹ වහන්සේට උපන්නා වූ සතුරන්ගෙන් උපද්‍රවයෙක් ඇත්නම් මට භාර වන්නේ මාගත් රැකවලින් නුඹ වහන්සේගේ රාජ්‍ය ශ්‍රී අනුභව කොට වදාළ මැනවයි කියා කේලාම් කී තැනැත්ත උන්ට රාජාඥා කොට තමන්ගේ සේනාවාහනගෙන සොකිය වූ රාජ්‍යයටම ගියෝය සීනව රජ්ජුරුවෝත් සර්වාභරණයෙන් සැරහි ධවලච්ඡත්‍රයට සරහන සරංග මුගයන්ගේ කකුල් බඳු උපා ඇති ස්වර්ණ පර්යංකයේ ඉඳ තමන්ගේ සම්පත්තිය බලා මෙබඳු සම්පත්තියත් නමාත්‍යයන් දහසක් දෙනාගේ ජීවිත ප්‍රතිලාභයත් මා වීර්ය නොකළ කල්හි කිසිවෙක් සිද්ධ නොවන්නේ වේදයි වීර්ය බලයෙන්ම මම නටුවා වූ යසසත් ලදිමි අමාත්‍යයන් දහසක් දෙනාට ජීවිත දානයත් දෙනිමි ඒකාන්තයෙන් ප්‍රාර්ථනා කළ වස්තුවෙහි ආලය නොහැර වීර්ය කටයුත්තේ කළා වූ වීර්යති සත්වයාට විපාක නම් මෙසේ සමුර්ථ වන්නේ අයිසිතා තවදේ මහා බෝසතානෝ පින්වත්නි සිල්වතුන්ගේ වීර්යයෙහි ඵල නම් මෙසේ සමුර්ථ වන්නේ අයුදන්නනා දිවි පමණින් කුසල් කොට කම්මෝ පරින්දෙන් මිය පරලොව ගියෝය සාත්‍රෝ බුදුරජාණන් වහන්සේ මේ ධර්ම දේශනාව ගෙන හැර දක්වා
चतुसंसत्य प्रकाश कल से चतुसंसत्य आगे केलवर पशु भट वीर अति भिक्षुन से अरहत फल ये पीठ से सर्वज्ञान भाव से पूरा पर संधि कल्पा में महाशीलव जातक निमवावताल से इस समय ही दुष्ट अमात्यना अमात्ययानम देवदत्त इंत विरयोय दहसक्नमात्ययो नंदन बुधु पिरेशय महाशीलवरंजुरो नम तिलो गुरु सम्यक संबुदुरजो मम वेदयितमन्वहंसे दक्वावदाल सेक. Now I am going to introduce Kiran Ekanayaka. He is going to read the essence of the story in English, which I chanted now. So I would like to invite him to come forward. King Goodness the Great. Once upon a time, in Benares, in northern India, the Enlightenment being was born into the royal family. When he became king, he was called Goodness the Great. He had earned this title by trying to do good all the time, even when the results might not benefit him. For example, he spent much of the royal treasury on the building and running of 6 houses of charity. In these houses, food and aid were given freely to all the poor and needy who came along, even to unknown travelers. Soon, King Goodness the Great became famous for his patience, loving kindness, and compassion. It was said that he loved all beings just like a father loves his young children. Of course, King Goodness observed the holy days by not eating. And naturally, he practiced the 5 training steps, giving up the 5 unwholesome actions. These are destroying life, taking what is not given, doing wrong in sexual ways, speaking falsely, and losing one's mind from alcohol. So his gentle kindness became more and more pure. Since he wished to harm no one, King Goodness the Great even refused to imprison or injure wrongdoers. Knowing this, one of his highest ministers tried to take advantage of him. He cooked up a scheme to cheat some of the women in the royal harem. Afterwards, it became known by all and was reported to the king. He called the bad minister before him and said, "I have investigated and found that you have done a criminal act. Word of it has spread, and you have dishonored yourself here in Benares. So it would be better for you to go and live somewhere else. You may take all your wealth and your family. Go wherever you like and live happily there. Learn from this lesson." Then the minister took his family and all his belongings to the city of Kosala. Since he was very clever indeed, he worked his way up and became a minister of the king. In time, he became the most trusted advisor to the king of Kosala. One day he said, "My lord, I came here from Benares. The city of Benares is like a beehive where the bees have no stingers. The ruling king is very tender and weak. With only a very small army, you can easily conquer the city and make it yours." The king doubted this, so he said, "You are my minister, but you talk like a spy who is leading me into a trap." He replied, "No, my lord. If you don't believe me, send your best spies to examine what I say. I am not lying. When robbers are brought to the king of Benares, he gives them money, advises them not to take what is not given,
and then lets them go free. The king decided to find out if this was true. So he sent some robbers to raid a remote border village belonging to Benares. The villagers caught the looters and brought them to King Goodness the Great. He asked them, "Why do you want to do this type of crime?" The robbers answered, "Your worship, we are poor people. There is no way to live without money. As your kingdom has plenty of workers, there is no work for us to do. So we had to loot the country in order to survive." Hearing this, the king gave them gifts of money and advised them to change their ways and let them go free. When the king of Kosala was told of this, he sent another gang of bandits to the streets of Benares itself. They too looted the shops, and even killed some of the people. When they were captured and brought to King Goodness, he treated them just the same as the first robbers. Learning of this, the king of Kosala began marching his troops and elephants towards Benares. In those days, the king of Benares had a mighty army, which included very brave elephants. There were many ordinary soldiers, and also some who were as big as giants. It was known that they were capable of conquering all of India. The giant soldiers told King Goodness about the small invading army from Kosala. They asked permission to attack and kill them all. But King Goodness the Great would not send them into battle. He said, "My children, do not fight just so I may remain king. If we destroy the lives of others, we also destroy our own peace of mind. Why should we kill others? Let them have the kingdom if they want it so badly. I do not wish to fight." The royal minister said, "Our lord, we will fight them ourselves. Don't worry yourself. Only give us the order." But again he prevented them. Meanwhile, the king of Kosala sent him a warning, telling him to give up the kingdom or fight. King Goodness the Great sent this reply, "I do not want you to fight with me, and you do not want me to fight with you. If you want the country, you can have it. Why should we kill people just to decide the name of the king? What does it matter even the name of the country itself?" Hearing this, the ministers came forward and pleaded, "Our lord, let us go out with our mighty army. We will beat them with our weapons and capture them all. We are much stronger than they. We would not have to kill any of them. And besides, if we surrender the city, the enemy army would surely kill us all." But King Goodness would not be moved. He refused to cause harm to anyone. He replied, "Even if you do not wish to kill, by fighting, many will be injured. By accident, some may die. No one knows the future, whether our attackers will kill us or not. But we do know whether our present actions are right or wrong. Therefore, I will not harm or cause others to harm any living being." Then King Goodness ordered the city gates to be opened up to the invaders. He took his ministers to the top floor of the palace and advised them, "Say nothing and try to remain calm." The king of Kosala entered the city of Benares and saw that no one was against him. He surrounded the royal palace. He found that even the palace doors were open to him. So he and his soldiers entered and went up to the top floor. They captured the innocent King Goodness the Great. The soldiers tied the hands of the defeated king and all his ministers. Then they were taken to the cemetery outside the city. They were buried up to their necks, standing straight up, with only their heads above ground. But even while the dirt was being trampled down around his neck, the great being remained without anger in his mind and said nothing. Their discipline and obedience to King Goodness were so great that not a single minister spoke a word against anyone. But the king of Kosala had no mercy. He said roughly, "Come nighttime, let the jackals do as they please." And so it came to pass that, at midnight, a large band of jackals wandered into the cemetery. They could smell a feast of human flesh waiting for them. Seeing them coming, King Goodness and his ministers shouted all at once and scared the jackals away. Twice more this happened. Then the clever jackals realized
These men must have been put here for us to kill and eat. No longer afraid, they ignored the shouts. The Jackal King walked right up to the face of King Goodness. The king offered his throat to the beast, but before he could bite into him, the king grabbed the jackal's chin with his teeth. Not harming him, King Goodness gripped him so tightly that the Jackal King howled in fear. This frightened his followers, and they all ran away. Meanwhile, the Jackal King thrashed back and forth, trying madly to free himself from the mighty jaws of the human king. In so doing, he loosened the dirt packed around the king's neck and shoulders. When King Goodness released the screaming jackal, he was able to wiggle himself from the loosened earth and pull himself up onto the ground. Then he freed all his frightened ministers. Nearby, there was a dead body. It just so happened that it was lying on the border of the territories claimed by two rival demons. They were arguing over the division of the body, insulting each other in ways that only demons can. Then one demon said to the other, "Why should we continue quarreling instead of eating? Right over there is King Goodness the Great of Benares. He is famous in all worlds for his righteousness. He will divide the dead body for us." They dragged the body to the king and asked him to divide it between them fairly. He said, "My dear friends, I would be glad to divide this for you, but I am filthy and dirty. I must clean myself first." The two demons used their magic powers to bring scented water, perfume, clothing, ornaments, and flowers from the king's own palace in Benares. He bathed, perfumed himself, dressed, and covered himself with ornaments and flower garlands. The demons asked King Goodness if there was anything else they could do. He replied that he was hungry. So, again, by their magic powers, the demons brought the most delicious flavored rice in a golden bowl and perfumed drinking water in a golden cup, also from the royal palace in Benares. When he was satisfied, King Goodness asked them to bring him the sword of state from the pillow of the king of Kosala, who was sleeping in the palace in Benares. With magic, this too was easily done. Then the king used the sword to cut the dead body in two halves, right down the spine. He washed the sword of state and strapped it to his side. The hungry demons happily gobbled up the fairly divided dead body. Then they gratefully said to King Goodness, "Now that our bellies are full, is there anything else we can do to please you?" He replied, "By your magic, set me in my own bedroom in the palace next to the king of Kosala. In addition, put all these ministers back in their homes." Without a word, the demons did exactly as the king had asked. At that moment, the king of Kosala was fast asleep in the royal bedchamber. King Goodness the Great gently touched the belly of the sleeping king with the sword of state. The king awoke in great surprise. In the dim lamplight, he was frightened to see King Goodness leaning over him with sword in hand. He had to rub his eyes to make sure he was not having a nightmare. Then he asked the great king, "My lord, how did you come here in spite of all my guards? You were buried up to your neck in the cemetery. How is it you are spotlessly clean, sweet-smelling, dressed in your own royal robes, and decorated with fine jewelry and the loveliest flowers?" King Goodness told him the story of his escape from the band of jackals. He told of the two demons who came to him to settle their quarrel, and he told how they gratefully helped him with their magic powers. On hearing this, the king of Kosala was overcome by his own shame. He bowed his head to King Goodness the Great and cried, "O great king, the stupid ferocious demons who live by eating the flesh and drinking the blood of dead bodies, they recognized your supreme goodness. But I, who is lucky enough to be born as an intelligent and civilized human being, I have been too foolish to see how wonderful your pure goodness is. I promise never again to plot against you, my lord, you who have gained such perfect harmlessness, and I promise to serve you forever as the truest of friends. Please forgive me, great king."
Then, as if he were a servant, the king of Kosala laid King Goodness the Great down on the royal bed, while he himself lay on a small couch. The next day, the king of Kosala called all his soldiers into the palace courtyard. There he publicly praised the king of Benares and asked his forgiveness once again. He gave back the kingdom and promised that he would always protect King Goodness. Then he punished his advisor, the criminal minister, and returned to Kosala with all his troops and elephants. King Goodness the Great was sitting majestically on his golden throne, its legs like those of a gazelle. He was shaded from the sun by the pure white royal umbrella. He taught his loyal subjects, saying, "People of Benares, wholesomeness begins with giving up the 5 unwholesome actions once and for all. The highest qualities of the good person, whether ruler or subject, are loving kindness and compassion. Filled with these qualities, one cannot harm another, no matter what the reason or the cost. No matter how dangerous the threat, one must persevere until the greatness of the good heart wins in the end." Throughout the rest of his reign, the people of Benares lived peacefully and happily. King Goodness the Great continued performing wholesome works. Eventually, he died and was reborn as he deserved. The moral is, refusing to harm others, the good heart wins over all. Thank you, Graham. Now I would like to thank Mr. and Mrs. Sarat and Janaki Sarat Chandra, who sponsored chanting the Jataka tales tonight. Next thanks to go to Kiran Ekanayaka. He is one of the Sunday school student, and you did a good job. You presented very nicely, and it's wonderful. Thank you, and we will see you tomorrow at 7 in the evening with another new story. Thank you and good night, everyone. ගමේ පන්සල අපේ පන්සල අපේ කමරැක්කා අපේ දානෙදි අපේ මරණෙදි අපේ ළඟ හිටියා ගමේ පන්සල අපේ පන්සල අපේ කමරැක්කා අපේ දානෙදි අපේ මරණෙදි අපේ ළඟ හිටියා